Ngasumya omwancho muligereria bwegeta seni kya Ndizi TV nenga kingia na indengo kwaregania semesa ya mangana maja egira tumanyenga na rale ya gendrete gukoreka sense ya Kenya na boko gendra gutubwatia konyora ya iga amana yanda mange asenchira yoboikirano wetera asenchira yaito ya mitandao Ndizi TV News ansameli ya Facebook na boigo Ndizi TV News ansemo ya YouTube nekero bwate chingaki na bogo tweet at Ndizi TV News gosotume karangari kiao wetera se namba yesimi eyuere ase TV yao chitariki na merongo Ibere na Isano nemo umutenyino yo gatano na limo umwaka wechiri Ibere na merongo Ibere nebere ni aliganire kurugaiga ase studio asenchira yobwenge ngoira nande asegeke kekerebosyo agaran kumanyenga na raliaya na kwariganire asense yiga yabono mubaso. Nje nigongoro kwa Sara Nyarange ontita nulia tokubwatera na komo sensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta tiga toya chake korwase county ya Nyamira abwase litukuligoro omwaziri bwoborendi bwaime Dr. Freddy Matiangi anya tukobaga kurwa egekure getindi gochia sebibao gosaba begu bali bago chanda abamenyi korwase county ya Nakuru abwasa tebete bagendrete kubwaterana amo nomo inspector general bwabanyanyimbo abo asebabekire aba obisababale boborendi goswa ase county ejo na koirania oborendi Matiangi nigarenge ase kanisa yamo imeyamanga county ya Nyamira chingakia sangete na bakristo bensemeyo aseboigo abasabete koralia omorembe na boigo gusabira obotoereru asense ya Kenya chingaki togendete kuyaregania asobochoryo bonene buli bosio. Tuko na kila aina ya maafisa wa polisi, tuko na vifaa vya kutosha. So we are ready to support and ensure the residents of Nakuru hawana shida. And I want to assure them, because I have this opportunity, that already we have discussed a plan. My colleague, the Inspector General, na wale wengine, we have already deployed and we are operating there from last night. Tukienda kanisa Jumapili, tuombe. Tukiingia msikiti Ijumaa, tusali na tuombe. Tuwe na uchaguzi wa amani. Because there is nothing we need more than peace and stability in our country. Elections come and go, but we have a country that we must take care of. Egasaku kiaba Hindu ime yense ya Kenya lituko liarero niko bagendrete kuorokia iguru yege koro kiabo wedera se chindagera chege koro emete yege busi gosemete yege saku kiaba Hindu na boigo enchira bakwebo ya chinga kiecho niko bano bachakirie omorobelio bwoko ena na obogwenia bwabosa ochia saba na bake na bantu bakuru ase chiamate chitali kwenyara bunenchira ya moyo gokinia obwa matobuja asegesa kukia bahindu asebate bire bono nigo bari abamenyi bense ya Kenya na igogo ikabatinye obwa matobuja na boigo gokinia ebirengo byobochenu asense ya Kenya. Had one in past, but we are planning that in 2 years we must have this kind of event where we invite our brothers and sisters to come witness and learn the culture and tradition of Hindu community, because we are part and parcel of this country. Those are expecting some basic health facilities in the form of some medicine, some clinical activities. So that is something which we are providing with the help of this mobile health clinic. I'm sure this is a gesture from the community side and our brothers and sisters are going to be benefited with this. Oyo kuligia ekirogo kyobo governor county ya Nairobi wetera sekiama kia Jubilee Paul Cup Igade nigo bona aburira bamenyi benseme yokomosira asegangaye yokuligia ekirogo ekyo Igade nigalire eira yogocha gukora obokurumi na kwenekia magenderero ase county eyo abwasa tebirare tayare gocha gukora amagenderero ase county eyo baisa komochora kobo governor ase county ya Nairobi nigaya kwaneta ya kuligoro chingaki arenge asensemo ya Karagita imimocho Nairobi chingaki alikwenda na chi title deed gochia saba menyi bensemeyo. Tumeungana
tufanye kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu. Sisi ni watenda kazi, tutafanya kwa uadilifu na uaminifu. Na tunawashukuru kwa sababu mmekubali kutupigia kura tarehe 9. Hapa Mihang'o kwetu, ukiingia na utaingia, hao watu waweke kwa meza, kila mtu alete title yake. Kama sio hivyo, you use a National Land Commission to cancel their titles. Just like that. Simple and clear. Chingakie chiobono abarai kurwasegesa kukia ba Somalia aiga Kenya nigo bamuganirie igade gusaba okwabira maega yechinkwana kwana chingakia umirana amona babwatani kurwase ekiombeigia private sectors of Kenya chingakia tebabuna aba MCA batatu kurwase egesa kukia ba Somalia abo barenge ase county assembly yomochio Nairobi nigo barenge koba unereria abarai bande kurwase egesa kukia baikoyo korengana nabaraya bo nigo boigo batebire bari kireri uko ochase kiombe kia National Cohesion and Integration Commission aseba mobolire munyakiro gobo Samuel Kobi ko sabo kwa bero mancho muligereria aseba bolire kiombe kyo kia National and Cohesion Integration Commission komolingo lya igate ase chinkwane cha nyarako bakago kwana abo aseba tebire okuono kogosereria omorembe asense ya Kenya. Na yeye aliyotamka kabla hata kuwa governor inaonyesha kwenye moyo wake kuna chuki kubwa sana kwa jamii ya Kisomali, na hayo imejitokeza wazi, na sisi tunaona huyu mjamaa hastahili kuchaguliwa kuwa governor wa Nairobi. Kwa kila njia ambayo tuwezavyo tutasimama imara ili asipate kura ya Wasomali na kura ya Waislamu wote katika mji wa Nairobi. Zaidi ya hiyo, tushaandika barua kwa NCIC kwa ajili haya maneno mabaya, wakati ambayo sisi tuko ndani ni wakati wa siasa yaweze kuleta chuki, na tunataka haya mambo yasimame. Ensemo yabamanyi belichiko gose senior councils ritukuligoro nigo bariganetie endagira ya magoroba gose dina gochiase omokonyi womurai bwekiama kia ODM Raila Odinga omusubati Martha Karua abwase bamweto koboko bene na gotebabuna Karua na isaine asoborai asengencho namanyete amangana yerichiko na igo na chagokonya asamangana yoboene chingaki ago chakoba omokonyi bwense gose omokonyo ya Raila Odinga asoba cholyo bonene boli bosio korengana na Fred Ojambo oyoro mo senior council nigatebete buna Karua nigo anyarire ko baka okore mirime ya chinga kiarenge asoba korari asichi serikali cyanyarire ko bachiweta. You're a strong girl. We know you're committed to certain principles and you stick to them irrespective of how the ground around you shifts. And that's why we celebrate you today. Every time I see Martha in the corridor, I jump into an empty courtroom and I hide somewhere waiting for her to pass because she always has a petition or other. That is the person who I pray is going to become the deputy president because this place will never be the same again. Yes, have been in the forefront of making Kenya, of trying to make Kenya progress. I don't think we have completely, entirely dropped the baton. Let's do what we can. Elio koenekia oborayo buja amono bwa monchorelio Weika tumwakere Raila Amolo Odinga ekura elio koenekia buna obeiro morayo gatano asense na boigo koenekia buna tuamoire ababunge abange kigima abarache gokonya wetia emeswada na machiko ase bunge ayo tali manganano mwancho muligereria korende na yoyo koligekerogo kyobo jumbe ase bunge ya Westlands timu wanyonyi chinga kya umeranete na babwatani bekiama kya ODM ensemo ya Kangemi ime ya Nairobi abwasate betabuna Raila na bwenerete kwegwa ebirogo ebinge ase bunge elio kwororobya oboraibwaye obuja na kobabulia komosira asiganga yo koligia ekerogo ekenene kyoboraibwense ere amono mosubati Martha Karua. Mimi nitawaangalia, tutakaa na kina mama wale wa viongozi wenu tuone ni wapi tunaweza ingiliana, si ndio? Tuweze kufanya hii mambo pamoja.
Ayo amana yanda mange omwanchi muligereria ngo cyale kugochira